wenda nakujyana iwacu sibyo ukayihanganira uko hasa kose kandi ukisanzura. Ivo waba ukoze cyane niyo narara hasi nta kibazo. You don't have to worry, and don't you be a Sheri, ibi ndeba ni ibiki? Kudashaka kunyumva koko? Paul, nakubujije kumbeshyeshya iryo zina. Paul, aho kugira ngo ncirwe n'agahinda hano ahangaha nahisemo gufata umwana wanjye tukakubisa. Medie, nk'umwanya muto gusa mbere yuko ufata icyo cyemezo nkubwira ijambo rimwe. Paul, umwanya narawuguhaye bihagije. Paul, naguhaye umwanya bihagije. Paul, naguhaye urukundo rwanjye rwose. Paul, niwe data. Paul, niwe mama. Ariko nyuma y'ibi byose umembye ubusambanyi. Sheri, ntabyo nakoze, nta nibyo nzakora. Nukuri. Tekereza igisebo tugiye kugira Paul hano hanze mu muryango Paul, ku kazi mw'itorero. Paul, abashumba n'abakristo bakwizera uzababwira iki? Uzababwira iki? Sheri, babarira. Imyaka 5 yose tumaranye warunzi hiyo ngeso koko? Ntanzi Imana nsengaho umuhamya icyo kintu niba naragikoze inyice none ahangaha kandi mpite mfira ahangaha nabi cyane, ariko niba ntarabikoze igaragaza ukuri kwayo. Niki cyabinyemeza? Niki gishobora kubinyemeza? Ayo magambo aryoshye ayo. Oya. Sheri, wigeze unyizeraho na rimwe mu buzima? Please, give me one more chance. Wongere unyizere kandi uzamenye ukuri.
please. Paul, muzi ikintu cyo gutinya Imana, ariko nkeneye ikindi kimenyetso kimwe, ikindi kimenyetso kimwe gusa. Iki? Oh Jesus. Oh. Paul. Oh. Ndasaba Imana ngo niba warabikoze iti guhana isi yose ibimenye. Oh. Sheri, ukuri kwanjye niko kuri, winyizezwa nuko ndahiye. Mama Samuela sinzi ikibazo yagize yicaye muri sale. No, c'est pas possible. Umugore wanjye yabaye iki? Ubuzima bwawe aho wambeshye birahagije. Nuri muracyarimo kuzinga amasakoshi? Turarangije ariko. No! Ubuse murabona ko bisi bategereza? Njyewe urugendo ndumva rutanzamo. Hagati aho ntaza no kwipfira mu nzira. Wenda nakujyana iwacu, sibyo? Ukayihanganira uko hasa kose, kandi ukisanzura. Ivo, waba ukoze cyane, niyo narara hasi nta kibazo. Ivona, Karame, akira, njyanira muri firigo, ndaza kwikorera salade. Umva, genda unzanire ya mafaranga. ayahe mafaranga? Ngo iki? Ngo ayahe mafaranga nta soni? Ejo turi kumwe na ngenzi ahangaha, nta bihumbi 100 naguhaye ngo mbikire. Igihe nkubwira ngo ujye kuntunganyiriza icyumba. Mama Ana, mushobora kuba mwaribeshye, ntago ari nge mwayahaye. Ugize ngo iki?
wasaze cyangwa ngewe rero ntunkinisha nagutsinda muri iyi nzu urabyumva si ubundi bite byawe ko mbona ibintu byose bitagenda neza icyo ngutumye si cyo unzanira aho ngutumye si hujya umeze gute ndumva ndwaye mu mutwe. urwaye mu mutwe ntunkinishe ntunzaneho iby'ibitekamutwe urabyumva jya kunzanira amafaranga va nona. Ça va? Karakonje? Ok, merci. Yes, my friend Genzi. Bitese. Amakuru y'iminsi. Karibu. Genzi, amakuru y'iminsi se. Letre yanjye nakwandikiye waba warayibonye? Cyose urwangira rubonye. Oya? Hari letre se wanyandikiye? Niba utararubonye urakora iki hano? Hari umuntu mfitanye nawe inama mu kanya niwe kandi dufitanye gahunda? Naje rero nibazo nyeye amafaranga yampe. Ubu nige nisibanganya ibimenyetso. Atari byo kandi. Ndashikiriza dosiye inzego z'umutekano zibishinzwe. Ushaka kuvuga ko ni wowe Ngenzi nzi urimo kumbwira aya magambo? Ngenzi, kubera iki ushobora gukoreshwa na satani bigeze aha ngaha? Ntabwo mbyumva. Paul, menya ko wafashe ku ngufu umwana w'imyaka 16. Bikaba binavuga ko wanamwishe. Yewe kugira ngo bitamenyekana rero, ndakeka dosiye warayibonye. Ibimenyetso byose warabibonye. Ubu ngubu ni saa 6. Isaha ya nyuma ni saa 9.
Ivona. Ana, harya ngo ntabwo uzi impamvu bakohereje i Nairobi? Bite se kuje urakaye? Sha, abana bo mu mujyi ndabemeye. Waje wigize marayika kandi uri ingwe. Bakubwiye ko iwacu tujya ducumbikira indaya, ko ruhambira utwawe utuvira. Nta soni. Njyewe na papa Samuela ntibishoboka we. Hoshi, fata utwawe utuvira. Indaya y'uruhinja. Murabonanye bigenze gute? Aha. Nagahoma munwa. Uzi umuntu uri inyuma y'iyi mikino yose? Ninde? Ngenzi. Hinde? Ngende. Mbegisi. Yo. Ubu yampaye kugeza saa 9. Ngo mbe muhaye igisubizo cya nyuma. Ngo bitabaye ibyo ngibyo ngo aratanga ikirego. Ngo kandi uwo mwana yarabuze ngo ni nge wamwishe. Paul. Wakwemera ukayatanga? Amafranga arashaka akabona kugira ngo tubiciro ry'umugani hano hanze ku isi yose bakumenye. Ubiciro ry'umugani. Paul, wakwemera ukayatanga? Paul, uri umugabo uzashaka yandi kandi uzayabo. Sheri, kuva ibibazo byose byatangira, nasenze Imana niyirije iminsi 3 yose. Umutima wanjye ntabwo unyemerera kuyatanga. Ndumva bidashoboka. Sinshobora. Paul, erega nanjye ntakinyemeza kutasambanya. Nta kinyemeza kutabikoze mu udatanze ayo mafaranga. Ibimenyetso bifatika birahari, biragaragara. Mu gihe utayatanze nta kinyemeza kutabikoze. Sheri, nta mafaranga nzatanga. Sheri, ndakwinginze. Aho kugira ngo dusebe, dore hataho ngaho ushobora gufungwa kandi ugafungwa burundu. Paul, aho kugira ngo dusebe ufungwe burundu wirukanwe ku kazi. Nitorero wirukana. Ndakwinginze, basi bikora umwana wacu Samuela. Please, bikorere Samuela. Bikorere umwana wacu aho kugira ngo nawe abigwebe. Ndakwinginze Paul. Please.
halo ngenzi, ndumva nta mpamvu yatuma ntegereza ari amasaha. Igisubizo cyanjye cya nyuma nuko nta mafaranga ndi buguhe. Nta mafaranga ndi buguhe, byumve neza. Yes, ntayo nguha. Genda ubishyire hanze, isi menye ukuri, kuko nubundi ntawe uhisha ikinyoma. Turumvikana? Okay. Sheri, wamaze kuyisinya. Biroroshye kumubwira ngo ndibeshye garuka uyitware. Nese ni wamaze kuyisinya? Ntacyo mpinduraho. Ariko se wambabariye ko wamaze kuyisinya kumubwira gusa ngo ngenzi garuka uyitware, aho kugira ngo ibiciro ry'umugani hano hanze. Ndakwinyiza Sheri, mbabara umuhamagare. Nese ni wamaze kuyisinya? Paul, Paul, ni gute ushobora kumemukira bigeze aho ngaho? agashimbo agatoki katumva amakuru. Uyu ni umwanya ubusakuza sibwo tunumva amakuru na Joel Uwase. Nyuma y'uruzinduko nyakubahwa perezida wa repubulika yakoreye mu gihugu cy'Ubushinwa, yagarutse i Kigali uyu munsi. Nyakubahwa minisitiri w'ububanyi n'amahanga Bwana Paul Nduwimana uherutse gufata umukobwa w'imyaka 16, ubu biravugwa ko ashobora kuba yaramwivuganye kugira ngo ukuri kutamenyekana. Inzego z'iperereza zikaba zirimo gukurikirana ayo marorerwa. Amakuru arambuye na muganga. uziko gusangira bafasha ari kuvuga uze mama Samuela yabimenye kuko yataje se batuka bimubwira Jadi